Pausada yumpum oiba ngasigi special content amada kuki jati singna pamlakliba haibasigi matang da paudam jari ibirakba wahengbam thoiba maidai singna koina pansaba singmina koina palngakba haiduna ipa ipusina khulang isai oina sakna sonarame adaba ngasidi maidai aikoi gi lebak kari tamlamgani nongma ikhang khangawdana megi tangahum lisingani kulhumdoi yumsagai san namitki namidangwai maidai taba khulsingda aikoi masel nungsi sana leminaramba singi jati amana maidai singi jum mai thaba malchang lawba maduragi hendoktuna maidai singba farag miat thina hatpa yamna sathi ba sajat ama maidai singi mathakta torakpa ase maidai aikoi pura muthatlage haiduna sahi kaya gi mamangdagi plan tawtuna pang thorakpa thabagamani haibase kuki lalobana pairam leba khulai makoira sem sarabli mong asina adum taksare loinana kuki MLA tarana su Bharat Sarkar na thangalagliba wafam asinasu amuka hena mayak sengalle amana amuk iramda manipu asigi itihas khangdaba saikot kendragi MLA Pawliyalal Ahokipna hairapa wafam aikhoigi lan dogloi aikhoigi tonganba homeland amana tragana Mizoram da punbasi natrabadi hairapa wafam asinasu kuki jatigi asengba phirep khangle tawbupudi maite aikhoigi miyam gi bhut singasi adumak matik chadaba miyoi ngakta paja aikhoina thagalamle adunabu maram chadaba lalauba sauning da balebak mangnaba sinba masage sumang sit tanami gi sumang sitpa mioi khojo kharana lebak ase bukang khung chaina ba phunaba asida thengba ngamdaba iramda manifo asigi lenga ka sidi aikhoina angang oringeda sak thongbi sanaba ga chap manai masi ha kabui kaiwoiba naning namang hotrong ho lebak ngaglol hotrong ho aiba lengak mapu aduni iramda manifo asiba British ki makodagi Bharat ka kanana hana ningtamba phangbage makoina iramdam manifo asibu namduna makoigi FIFA nungda sarhan khibana tabra asigumba aranba si lei haiba khanglabasu miyam gi behucheng nakoina kari gi thona fana Bharat lengakda wangang bagi mahutta makoiba ki bagi mramdi nakoina famli bu sakri adu pamba hian padagi na tabra Bharat lengang nati manifo asibu kaina na hona basi sahi umbudra sukrabani masigi khudam su handak thokliba kanglup ani asigi manungda kanglup amada misang changbagi thabak kya lanmi sing tawriba se iram damasda leiba praja aikhoina tasengna khanglaba asine maramadan haujik maitai aikhoi yamna luraba tanja oiribane haujida aikhoi lingjen manadaba madi idil thukwa siba kiba adugumba pangdaba mi oiba matamadu oidre aikhoi punamak thawai pamuba leitana koki jati amadi Bharat lanmi sing aikhoi gi isada isi liba makai thengna ba sem sawa natana aikhoigi atopa pambai amada leitre khanduna aikoi punsin ba matam adu oire ireisa khwai punamaki yengu Bharat Sarkar gi thausil amadi niti niyam Bharat lanmi sing aikhoigi isada isi liba makai thengna ba sem sawa natana aikhoigi atopa pambai amada leitre khanduna aikoi punsin ba matam adu oire ireisa khwai punamaki yengu Bharat Sarkar gi thausil amadi niti niyam aina zadaba lalhauba amada leba kasigi Misam Prajada yum mai thava nongmaina kaptuna atpa mivo faraga atpa fataba thabak toba kanglobado hakpa sarak pibgi mahutta tampak to ena combing operation tawduna maitei ekebo aran batahan base Bharat Sarkar na matabadugi lengang mafuna Manipuri jati aikhubo karam na yaklakba Myanmar dagi mitop changlakba asida yam kraba Bharat ki lanmi sing thajinduna ngak thokpa tawdribagi maram karigino masida bo Bharat Sarkar na manifu asibo lampamba aduga lamdamas da leiba mibona manghanba haiba pandamasi makoigi asengba pheremne makoina kanglup ki irang de mi kya siraba yung kya tunggrabasu nongmata laktuna yengladaba Bharat ki atop state thokpa wathok oirabadi hekta khudakta lakani satkhene handak laklamba dudi ekhoigi mehutsinga koitan tanabadagi laktaba yadaduna toksinarambane Home Minister laklamlaga irang nem thaba ngambra Home Minister na praja miamgi lanthom manghanba praja gi yumbai thaba praja bu hatpa tuppa Pajabu hat patup tawba koki laloba singda kari karam bathabak paikhalabage masana takpadi manifu apelam damase masida leriba mioi khudemak loina hana sun halaga aikhoigi iramdam manifu asida makoi changduna lehona basinba policy oigani haibase iramdam asida leriba isni naw marubapang aikhoi kanglup khudimakna hana khangdabaso haujidi khanjinba asi aikhoigi asumbo oigani aduna trabadi lamdam asida khundariba apikwa furop apipa kanglup amata khaidana aikhoi punamak loina mutkigani haibase aikhoina khanthauda duna laithoklabadi aikhoi nongma natragana nongmadi soidana mutkigani haibase aikhoi punamana khangsin basi aikhoi gi tungi lambida afaba oigani haiduna iramda masida leiriba jati khutimaki mafamda thamjare lam helakliba chin koki
Chin Mizo Myanmar dagi sanglakliba mitop miyansa sing asi iramdam masida leiriba kanglup aikhoi punamagna sammanaduna makhoi bot tathokpa nadrabadi iramdam Manipur asi matam punamakta santi tangdu leitana lamdam ama kak oiraroi haiba asimasu iraisa ijati kanglup phuruk khudimakta haijari amadi thamjari lam helakliba sin kuki Chin Mizo Myanmar dagi sanglakliba mitop miyansa sing asi iramdam masida leiriba kanglup aikhoi punamakna chammanaduna Makoi batak thok panan trabadi iramdam Manipur asi matam punamakta santi tangdu leitaba lamdam amakak oiraroi haiba asimasu iraisa ijati kanglup phuruk khudimakta haijari amadi thamjari maram sangasi leibana kuki jati singi madakta kari garam pathabak lokotuna makoibo pangal sontangani aibase aikoi punamangna aikoi masel punsinduna makoibo maithiba piba ngamnaba mathau taba thabagadu aikoi na khanaduna pangthok hoba matamadu hiankini karigumba masida aikoi na ningai dana leithokpa tarabadi kuki jatina Myanmar dagi lakwa illegal sing asika punduna maitei amadi atai apikpa kanggu punamak makoi na yorkhiba haibase soiraroi asigumba kaya asil leibana iramdam masida leiriba iraisa khwai funamana aikoi amato oiduna koki jati bo maithiba pinana bhona bhaibase aikoi gi tawdaba yadaba ithaudang amani haijabaga loinana aikoi isa isa gi thaudani khanduna hona minase koki jati na lam helakliba ase Manipur lengak amadi Bharat lengak na kaidawnungda phajin punjin bakhak namgani thajade masidi aikoi masel lal tawnaba natana aroibada content aseba pawdam jariba Manipur local news YouTube channel asidagi tabgirba punamakpa thagasari channel asin adomda kanabadi subscribe tawbiribasina subscribe tawbirambo loinana like and share tawsu kawbikunu punamakpo amakhanna thagasari